Cangcingnya Babe dan teman-teman sekalian, sebelum tonton video ini jangan lupa tekan tombol subscribe karena subscribe itu gratis. Oh bang, om dulu bang. Ada apa ini, bang? Bang, rumah gedongannya rumah Belanda bang, pagarnya kawat tiangnya besi. Ya. Abang sama rombongan dari mana-mana datang kemari bang, kudu permisi. Bang, anteng-anteng tali keramat pohon lima di Kalimati. Iya. Ayo datang sama rombongan dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Oh, pengen diterima bang? Lah iya Masalah tamu. terima mah gampang bang. Iya. Bang, pohon limanya di Kalimati bang, ambil pecutnya bang, batang kelapa. Abang sama rombongan ayo terima dengan senang hati, ada maksud dan tujuan apa bang? Oh, bujung, belum tahu. Bujung buset yang ini, ini yang ini nih. Itu dua kali ntar ninggangnya bang. Iya, babanya ini ngoromannya. Eh bang, pohon Ah. kemirinya di atas mesan bang. Ini bang, nih, kenanggelannya lewat kampung hutan bang. Iya. Kagak salah abang nganter bang Ari mau ngebesan bang. Po Juwita nungguin pada keringetan bang. Bujung, Po Juwita nungguin pada keringetan, bang. Gila, ngapain emang nungguin pada keringetan? Dia bantuin kembaliin kayu bang. Udah kagak salah pilih bang Ari, udah Po Juwita amat the best bener dah. Bujuk. Bang, ambil tampah kampung Muare, tolong panggangin sikan pesut. Terus, Ayo mau tahu siapa ada ngalangin, berani ngalangin, ayo punya maksud. Bujuk. Lu belum tahu gue siapa? Lah belum tahu. Lah orang mau masuk dihalang-halangin Gue kira bagaimana? lu gangster ini rame-rame. Gua bukan gangster pada mau demo. Bujuk. Eh bang, Ah, ikan kakap, ikan muara, ikan ditumbuk satu persatu bang. Iya. Mohon maaf bang, di sini gue banyak bicara, gue ditunjuk sebagai palang pintu. Waduh, palang pintu. Itu Lah, orang modelnya kayak dakocan palang pintu. Bujuk. Emang Hah? orang yang semenggahan lagi palang pintunya. Bujuk ini gue udah sartilan. Waduh, udah kayak ikan. Jadi kalau gua sama Bang Arya mau rombongan pada mau masuk, kudu ngerubuhin dulu palang pintu. Lah iya. Bang, mancing ikan dapatnya satu ke Jakarta beli martabak. Terus? Jangan kata nih hari buru palang pintu, palang kereta bakal gua dobrak. Bujuk. Boleh jadi lu hancur begitu nabrak Nah, palang iya, kereta lu ya. Kalau lampu merah kereta gua aduh. Bujuk. Jember amat lu ngeliatnya gua. Eh bang, Hah? pukul kerombongnya jangan diulir bang, tanah licinnya diinjek kereta. Iya. Abang ngomong depan saya jangan rasa menyindir nih bang, batu cincin gua nyelip di biji mata. Bujuk. Batu cincin nyelip di biji mata. Lah iya. Ya lu memang cocok buat dihina doang. Nih, Iya. Oh, lu liatin dong. Coba itu iya, dia. cekak segitu mah. Lu belum madang ya? Bu. Nih, biasa makan angka bubur. Ya coba. Coba Wah, lu keluarin. Awaknya gede banget ya, kayak goreng. Ya iya, kebanting lu. Iya, coba gua lihat. Maju terus sampai dia lo tendang no. Ujung bucatnya. Gempa ya Roma Tendang, tendang itu bocah. Iya. Bang, Gimana? Ah, di sono gardu, di sini gardu, mukul tong tong pakai kayak cerme. Terus? Nih jagoan gua udah lama kagak diadu, nyok kita tonton rame-rame. Lu tonton bang. Coba lu buktiin, lu lawan berani kagak? Itu yang kayak gorbon. Ya iya. Lu jangan malu-maluin gua pokoknya. Gede banget bang, saya ngeri ini kalau begini. Bagaimana Bu Bang? Sekian Bu ya. Balik lagi nih rombongan. Kalau menang tambahin gocap ya. Bu. Ya tuh begitu. Belum berantem udah bayaran dipikirin ya. Iya, iya. Iya juga, gua tambahin ntar gua sawer. Pengen tahu gua nih. Tuh. Jangan muter mulu. Awas, awas, hati-hati. Belum apa-apa muter dia. Ngapa? Ngapa, ngapa? Lu lompat kayak kodok begitu lah, Kak. Takut dia ngeliat lu. Ya udah injak yang bener. Enggak gahan dikit berantemnya. Coba cepetan. Wow, sama. Putus kaki lu. Gua kata apa lu? Belum apa-apa putus kaki lu. Lu kaki di siapa nggak diangkat? Bagaimana? Balik lagi nih urusan. Bagaimana cepetan lu? Latihan lama-lama. Dia lawan lagi, gua mau orang tahu. Iya, lawan. Malu-maluin Bang Ari lu namanya. Ya elah. Lu iya, lu copet kalau begitu. Lu kolok orang pengen rodok. Lumayan. Lumayan ya? Jangan malu-maluin gua lu. Tadi tambahin gocap, sekarang gue jual 75 nih. Iya buat aku kalau gitu, ya. Ya. Ya iyalah, repot banget ya. Tuh, marah lu. Potong baik kaki ya, potong. Ya, buat tunjangan pintu. Tane. Ntar lu tuh biasa lu pada lapar katanya. Buset, kira-kira lu. Kira-kira. Tuh. Cepetan menang apa kalah lu? Takut lu. Bagaimana? Udahlah. Kalahin bujuk Bang Ari udah pada lesu katanya. Ntar lu nih, kalah lagi. Iya. Iya, lu lawan lu urusan lu itu mah. Ah. Iya. Ya ilah. Lu gede doang lu. Menang Bu, bayar gocap tuh. Buset. Lu tuh mah urusan gampang lah. Bagaimana, Bang? Bang, kupas tangga Ah. biar tipisan cabang buni bang, tolong patahin. Iya. Jawara gua kalau masih ada lapisan nih, kalau berani abang yang jatuhin. Bujuk, abangnya minta dijatohin. Lah, Ya, lu berani nggak, Bang, lawan dia? Ya udah lu buktiin lu lawan dia. Ntar misalkan lu orang kuat, gua yang bantuin ya. Udah bang, buruan. Jangan saya mulu Bang. Balesin bang. Ampek sih beneran. Sampai melejit bang rasanya ini. Nih Bang nih. Dia gede begini kok masih umurnya dikit. Iya, pokoknya. Untuk tadi lu angkat, kalau kagak putih kaki lu. Nah tadi mainnya rencananya orang pakai golok, ini ngapa jadi pakai golok? Bagian. Ya udah lu pegangin. Oh, katanya dibayar ke duit beneran kan. Lagi jatuh orang pengapa beneran gak? Bocah apa ini? Aduh, tuh. Lu mah jangan bercanda apa lah, suruh berantem malah bercanda lu mah. Lu berantem kuping gua lagi dijewer. Emang lu kagak ngerjain PR? Gua kayak orang habis ujian kuping gua dijewer. Coba, masih ada ambekan apa lu? Jadi ini mau Bang Ari pulang, Bang Ari. Nah. Lemparin. Ya. Lucu. Ayo udah makin amat Bang Ari. Bagaimana masih ada jawara lagi? Aduh deh. Masih aku. Ambekannya kayak Senin Kemis. Haha. Bang, Iya. mangga bukan sembarang mangga bang, buahnya satu bang, tolong petikin bang. Aneh sama tuan rumah bangga bukan sembarang bangga bang, emang rombongan begini aneh harap-harap. Oh, rombongan besan yang begini diharap-harapin. Iya bang. Jadi udah boleh masuk. Bang, pakai sepatu lain sebelah bang, buah jambu matangnya busuk. Iya. Aneh palang pintu udah nggak kalah sekalian secara kena rombongan apa sudah. Udah pada boleh masuk nih. Masuk ke bang. Saya ucapin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.